to Krisbon ya hadin mingiyok banyak kenduk ya Deputy CM ngi penpau ko jing snungo namar ba mentaka dikasin ke baar hadian bang iloyo ban budin nakliang jingi kumpa sang sama hima malai samat inship hakibedai bat kajing dawan nakliang jingi kumpa sang samla ban long no ya ka election jips hopo ka hima kajungi dinak takadaw hadin bang iladap nya kendo ya Deputy CM tinggi penpau ke jing singungu namar ba mairu ila kloy ila pedang bat ket bala ila ong ba sirap bat ban ayu ya kini kakam kabana kalian jingi kum ka sang samla hima malai samat inship ngiwan bandawa na kapenta ban jet no ngane ban penlong no ya election tung CM nang ta kabaar hadian ba